pewno obciążenie. Andreas Wellinger na Państwa ekranach, 7. w klasyfikacji łącznej turnieju 4 skoczni, 10., 9., 21. w kolejnych imprezach. Oj, piękny skok Wellingera, ale upadek! Rozluźnił się, już chciał pozdrawiać publiczność, już chciał się cieszyć z tego, że skoczył tak bardzo daleko. No i skończyło się tak, jak się skończyło. A uzyskuje 133,5 metra. To jest najdłuższy skok jak do tej pory w konkursie, no ale go nie ustał. Ależ błąd, wynikający między innymi z tego braku doświadczenia, z tej młodzieńczej fantazji, którą on nam prezentuje w trakcie całego sezonu. Ogromna radość ze skakania, świetnie już potrafiący skakać, bardzo dobry technicznie, jak widzimy uzyskujący znakomite odległości, no ale, o właśnie, proszę popatrzeć, tutaj już był chyba właśnie pięść uniesiona do góry, miała w tym momencie pozdrawiać publiczność, odjechała narta, nie zapanował nad nią, nie był skoncentrowany tak jak być powinien do końca, no i kończy się to upadkiem, na szczęście niegroźnym. Przy okazji, Sebastian, powiedzmy, że ci, którzy wczoraj upadli, i Korniłow, i Manuel Fettner, nie doznali żadnych poważniejszych obrażeń. Nie Przegrywa wybacza zatem błędu, tak. oczywiście Ilja Rosliakow, przegrywa Andreas Wellinger z Ilią Rosliakowem. Wściekły Werner Schuster na swojego młodziutkiego podopiecznego. No, miejmy nadzieję, że nic się nie stało. Widać, że